labarik. Ha'u la temi istória. Ora, ha'u kona-ba Baucau, ha'u la haree. Ó mehi la koko labarik. Ha'u kona hidi laran. Ó lalika tenta atu dezakredita fali, hodi falsu. Labarik ó. Ó hakarak troka sparring ne'ebé? Ó hakarak troka sparring ne'ebé? Iha loron 9 fulan Dezembru 2024, mosu dezentendimentu entre deputadu bankada Fretilin, Florentino Ximenes da Costa Sinarai, ho deputadu bankada CNRT, Virgílio Ferreira, iha Parlamentu Nasionál. Dezentendimentu ne'e mosu bainhira iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, bankada Fretilin halo deklarasaun polítika kona-ba loron proklamasaun independénsia, loron 28 fulan Novembru, tinan 1975, no mós loron memória invazaun, loron 7 fulan Dezembru, tinan 1975. Iha deklarasaun bankada Fretilin ne'e konsidera loron hirak ne'e importante hodi fó onra ba erói no mártires ne'ebé fó an ba mate hodi defende prinsípiu Fretilin ba ukun rasik an. Maibé deputadu sira husi bankada CNRT responde ba deklarasaun polítika Fretilin nian ne'e katak iha proklamasaun unilaterál ne'ebé Fretilin proklama ne'e, ema viva mak Fretilin, la'ós ema viva partidu Fretilin. Enkuantu bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál konsidera Fretilin uluk ho agora ne'e ida de'it, maka Fretilin revolusionária Timor-Leste independente. Se Fretilin maka la sai partidu, maka ohin loron la iha partidu seluk bele eziste iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste, RDTL. Hafoin remata plenária, deputadu Sinarai ho deputadu Virgílio la'o hamutuk sai husi sala plenária Parlamentu Nasionál, sira ko'alia ba malu. Deputadu Sinarai hateten ba deputadu Virgílio Ferreira katak, só labarik sira ne'ebé la vota iha tinan 1919 maka la hatene istória. Nune'e deputadu CNRT, Virgílio Ferreira hatán ba Sinarai hodi dehan, iha tinan 1919, ema la vota ba Fretilin, maibé ema vota ba CNRT, entaun Sinarai hatán fali dehan, mais CNRT ne'e produtu Fretilin nian, CNRT ida ne'ebé nia karta magna, Sekretáriu-Jerál Fretilin mak hakerek ne'e. Hafoin ko'alia ida-ne'e, deputadu Sinarai la'o liu, maibé liafuan ida-ne'e halo deputadu Virgílio hirus tebes hodi hakilar, di'ak liu ó Sinarai hakat de'it mai ho intensaun atu baku malu. No situasaun ida-ne'e halo deputadu Florentino Ximenes Sinarai la simu no halai ba deputadu Virgílio hodi dehan, entaun ita rua sparring de'it ona. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.